Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Наци проекчӗсене 93% пурнӑҫланӑ. Ҫулталӑк ҫурӑран пуҫласа виҫӗ ҫула ҫитичченхи шӑпӑрлансене ача сачӗпе тивӗҫтересси 100 проценчӗпех пурнӑҫланнӑ. Пирӗн халӑхӑн наци пуянлӑхӗпе мӑнаҫлӑхӗ. Шупашкарти 185-мӗш ача садне ҫӳрекенсем чӑваш тӗррин кунне хатӗрленеҫҫӗ. Сцена ҫинче «Маяк» спектакль. Ҫамрӑксене театрпа кӑсӑклантарма, вӗсен пултарулӑхне аталантарма Атӑлҫи театрӗ проект пулӑшать. Ҫулталӑк ҫурӑран пуҫласа виҫӗ ҫула ҫитичченхи шӑпӑрлансене ача сачӗпе тивӗҫтересси 100 проценчӗпех пурнӑҫланнӑ. Кун пирки регионти вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче пуҫарнӑ стратеги аталанӑвӗн тата проект ӗҫ-хӗлӗн канашӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн юлашки виҫӗ ҫулта республикӑра шкул умӗнхи тӑхӑр вӗренӳ организацийӗ уҫнӑ. Шупашкарта сакӑр ача сачӗ хута янӑ. Куславкка, Ҫӗрпӳпе Элӗкре шкул умӗнхи пӗлӳ илекенсем ҫӗнӗ ача пахчине ҫӳреҫҫӗ. Шупашкарта ҫӗнӗ тӑххӑрмӗш ача садне чӳк уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче уҫма палӑртаҫҫӗ. Вӑл университет иккӗ микрорайонта икҫӗр ача вырнаҫмалӑх пулӗ. Строительствӑпа монтаж ӗҫӗсене контрактпа, проектпа смета документацийӗсемпе килӗшӳллӗн вӗҫленӗ. Регион ертӳҫи Олег Николаев ҫак ача садне тӑвассипе ӗҫсем кӑштах чӑрмавлӑ пулчӗҫ терӗ. Федераци правительстви тӗрев пани те пысӑк пулӑшу пулнине палӑртрӗ. Строительство ӗҫӗсене тунӑ чухне малашне пур йӑнӑшсене те шута илсе ӗҫлемеллине каларӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республикӑри сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Степанов Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗ мӗнле пурнӑҫланни пирки каласа кӑтартрӗ. Кӑҫал ун валли 4 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хунӑ. Пӗрремӗш медицина пулӑшӑвӗ парассипе, страхованипе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе уйрӑмах йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Министр медицина организацийӗсене кадрсемпе тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ ыйту ҫинче тӗплӗнрех чарӑнса тӑчӗ. Тӗрлӗ программа пулӑшнипе кӑҫал 92 тухтӑра 207 медицина аппӑшне ӗҫе вырнаҫтарнӑ. 26 специалиста хваттерпе тивӗҫтернӗ. Темиҫе специалиста пурӑнмалли условисене лайӑхлатма пулӑшнӑ. Земство тухтӑрӗ тата Земство фельдшерӗ программӑпа килӗшӳллӗн больницӑсемпе фельдшерпа акушер пункчӗсене 173 ҫӗнӗ ҫын ӗҫлеме пынӑ. Наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртмешкӗн кӑҫал 21 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хунӑ. Тӑхӑр уйӑхра палӑртнӑ ӗҫсен 63 процентне пурнӑҫланӑ. Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министрӗ Дмитрий Краснов каланӑ тӑрӑх, регионӑн 11 проекчӗ валли 7 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Наци проекчӗсене пурнӑҫлассипе юпа уйӑхӗнче 93 процентпа танлашнӑ. Правительство ҫуртӗнче муниципалитет ертӳҫисемпе тӗл пулу иртрӗ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри ҫӗнӗ должноҫпа муниципалитет округӗн пуҫлӑхӗ пулса ӗҫлеҫҫӗ, теприсем малтанхи статуспах. Чӑваш Енре муниципаллӑ реформа ҫитес ҫул туллин ӗҫлесе кайӗ. Районсем округсене ҫаврӑнӗҫ, ял поселенийӗсене пӗтерӗҫ. Унсӑр пуҫне администраци пуҫлӑхӗпе депутатсен пухӑвӗн ертӳҫи вырӑнне пӗр ҫын, муниципалитет округӗн ертӳҫи пулӗ. Кун йӗркинчи тӗп ыйтусем муниципалитет реформине ӗҫе кӗртесси тата округ пуҫлӑхӗсен умӗнче тӑракан ҫивӗч ыйтусене тишкересси. Ларӑва пухӑннисем пурте палланӑ ҫынсем. Вӗсем администраци ертӳҫи пулса тӑрӑшнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев халӗ муниципалитетсен чылай программа тата наци проекчӗсене ӗҫе кӗртме май пур терӗ. Ку ӗнтӗ муниципалитет управленийӗн тухӑҫлӑхне лайӑхлатма пулӑшӗ. Халӗ ертӳҫӗсем пӗлӳ шайне ӳстерессипе тӑрӑшаҫҫӗ. Ку кулленхи ӗҫре тухӑҫлӑ ӗҫлеме май парӗ. Халӗ ертӳҫӗсен пӗлӳ шайне ӳстерессипе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑ кулленхи ӗҫре тухӑҫлӑ ӗҫлеме май парӗ. Ҫитес ҫул правительство муниципалитет управленийӗн пахалӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрӗ. Ҫулталӑк хушшинче кашни министрӑн муниципалитетсене ҫитсе кунти ӗҫ-хӗле тишкермелле. Унсӑр пуҫне отрасль управленийӗн ертӳҫисене профиль министерствипе канашланӑ хыҫҫӑн палӑртмалла. Хальхинче раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ӳсеҫҫӗ. Сӑмах коммуналлӑ тӳлевсем пирки пырать. Хаксем хӑпарнине брифингра Чӑваш Республикин конкурентлӑ политика тата тарифсемпе ӗҫлекен патшалӑх службин ертӳҫи Надежда Колебанова каларӗ. Тӗлпулӑва ҫавӑн пекех Чӑваш Енри ҫурт-йӗр инспекцийӗн ертӳҫи Виктор Кочетков, Чӑваш Республикин ӗҫлевпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗн ҫумӗ Алексей Григорьев тата ытти тӳре-шара хутшӑнчӗ. Чӳк уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Раҫҫей Правительстви хушу йышӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн коммуналлӑ пулӑшусемшӗн хаксем ӳсеҫҫӗ. Ҫитес ҫулхи тарифсене пӗр уйӑх маларах кӗртни тӗрлӗ сӑлтавпа ҫыхӑннӑ. Сӑмахран, ҫӗршыври ҫурт-йӗр коммуналлӑ хуҫалӑх инфратытӑмне аталантарассипе, ӑшӑ шыв пӑрӑхӗсене ҫӗнетессипе тата ытти те. Чӑваш Республикипе хаксем 9 процентран ытла ӳсмелле мар. Электроэнергипе усӑ курнӑшӑн хулара пурӑнакансен 33 пус ытларах кӑларса хума тивӗ. Пӗр киловатт сехетшӗн 4 тенкӗ те 5 пус тӳлемелле пулӗ. Ялта пурӑнакансем вара 24 пус ытларах тӳлӗҫ. 2 тенкӗ те 84 пуспа танлашать ку. Ҫӳп-ҫап турттаракан регионти оператор ӗҫӗсемшӗн те 8,3 процент ытларах тӳлемелле пулать. Пӗр кубла метршӑн 442 тенкӗ те 62 пуслӑх енчӗке ҫӳхетме тивет. Ҫут ҫанталӑк газӗн пӗр кубла метрӗ малашне 6 тенкӗ те 75 пус тӑрӗ. Шупашкар районӗнче, Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче хаксем 11 процентран ытла ӳсмелле мар. Чӳк уйӑхӗн 23-мӗшӗнче поставщик кунӗ ятпа Шупашкарта суту-илӳ сессийӗ иртӗ. Кунта суту-илӳ тытӑмӗнче ӗҫлекен специалистсем хӑйсен паха пӗлӗвӗпе паллаштарӗҫ, ытти компанисемпе килӗштерсе ӗҫлемелли проектсене тишкерӗҫ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енре туса кӑларакан продукципе паллашма, кулинарсем йӗркеленӗ ӑсталӑх класӗсене хутшӑнма май пулӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пленарлӑ ларӑва хутшӑнӗ. Унта суту-илӳпе тавар калӑплакансен пӗр-пӗринпе ҫыхӑнса ӗҫлемелли ҫӗнӗлӗхӗсене тишкерӗҫ. Мероприяти Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче 11 сехетре пуҫланать. Саккуна пӑснисене тӗрӗс ҫул ҫине тӑма патшалӑх тӗрлӗ май туса парать. Вӗсенчен пӗри ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтересси. Хальхинче ятарлӑ юсанмалли центр Ҫӗнӗ Шупашкарта хута кайрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче айӑплӑ хӗрарӑмсем валли республикӑри пӗрремӗш ӗҫ юсав центрӗ уҫӑлнӑ. Кунта ҫирӗме яхӑн хӗрарӑм хӑйсем валли ӗҫ вырӑнӗ тупнӑ. Вӗсем полимер предприятинче пластик тирпейлеҫҫӗ. Айӑплӑ ҫынсем валли ӗҫ вырӑнӗ тупасси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Йӗплӗ пралук леш енчен тухсан тӗрӗс пурӑнса кайма пулӑшмалла уҫнӑ юсанмалли центрӑн. Вӑл общежити евӗр. Кунта 52 вырӑн. Центрта пурӑнакансем валли пӗтӗм условисем пур. Тенкел, кровать, тумба. Общежитинче килти пекех теме пулать. Тӗпел, кӗпе-йӗм ҫумаллипе кану пӳлӗмӗсем тата ытти те пур. Ҫапах та йӗркене пӑсакансем валли урӑхларах. Вӗсене ятарлӑ пӳлӗме вырнаҫтараҫҫӗ. Центрта пурӑнакансем вӗри апата хӑйсемех хатӗрлӗҫ. Пахча ҫимӗҫ илме вӗсем Ҫӗнӗ Шупашкара тухма пултарӗҫ. Тӑвансемпе, тус-юлташсемпе, ҫывӑх ҫыннисемпе хутшӑнма та май пур вӗсен. Шупашкарти 185-мӗш ача садне ҫӳрекенсем ҫӗршывӑн, Чӑваш Республикин тӗп хулисене ахаль карта ҫинче тахҫанах кӑтартма пултараҫҫӗ. Чӑваш наци музейӗпе пӗрле пуҫарнӑ проект хыҫҫӑн Раҫҫейӗн кашни регионӗ ӑҫта вырнаҫнине тӗрленӗ карттӑра та тупма пултараҫҫӗ. Вӗсем тӑрӑшсах чӑваш тӗррин кунне хатӗрленеҫҫӗ. И не квадратная. Да, похожа. И не прямоугольная. Похожая на нашу географическую карту России. Раҫҫейӗн тӗрленӗ карттине ачасем кунсерен тишкерсе кашни регион ӑҫта вырнаҫнине астуса юлма тӑрӑшаҫҫӗ. Мускав, Шупашкар тата ытти хулана та аслисенчен кая мар тупма пултараҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗ эрешпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Хӑйсен тавралӑхне сӑнарласа илемлетнӗ-ҫке алӑстисем. Пепкесем те вӗсенчен кая юласшӑн мар. Электронлӑ планшетпа усӑ курса тӗрлӗ касӑксене йышӑннӑ йӗркепе вырнаҫтарса географи пӗлӗвне анлӑлатаҫҫӗ. 185-мӗш садикпе садике эпир кӑштах пӗчӗк парне тӑвас терӗмӗр, мӗншӗн тесен вӗсем пирӗн проектпа чӑваш чӑваш тӗрленӗ карттипе тата Раҫҫей тӗрленӗ карттипе питӗ тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Ачисене ун ҫинчен каласа параҫҫӗ. Тӗрлӗрен мастер-классемпе занятисем ирттереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле музея ҫӳреҫҫӗ. Тата эп пӗлнӗ тӑрӑх, хӑйсем ҫакӑнта юнашар пурӑнакан ҫынсене ҫак картти ҫинчен урамра каласа парса листовкӑсем тыттараҫҫӗ. Магнит хатӗрӗсемпе усӑ курса асӑнмалӑх парнесем те хатӗрлеме вӗреннӗ пултаруллӑскерсем. Раҫҫейӗн тӗрленӗ картти кашни киле ӑшӑлӑх туйӑмӗ парнелессе шанаҫҫӗ вӗсем. Ӑсталӑх класӗнче тӗрлӗ тетте хатӗрлесе ывӑнсан ача садне ҫӳрекенсем ҫӗршывра пурӑнакан тӗрлӗ халӑх тумне тӑхӑнса вӑйӑ картине тӑраҫҫӗ, тӗрлӗ ташӑ ташлаҫҫӗ, юрӑ юрлаҫҫӗ. Ку вӗсене пӗчӗкренех Тӑван ҫӗршывӑн чӑн-чӑн патриочӗ пулса ӳсме пулӑшать. Республикӑра виҫҫӗмӗш хут Чӑваш тӗрри кунне ирттеретпӗр. Ку уява халалласа ҫулран-ҫула ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Ҫирӗммӗш ҫулта эпир Сурӑпан пӗрле республикӑпа пӗрле тӗрлерӗмӗр. 21-мӗш ҫулта Чӑваш карттине пӗрле пуҫтартӑмӑр. Эпир ӑна 26-мӗш ноябрьте кӑтартӑпӑр. Питӗ паха ҫак мероприятисене ачасем хутшӑнни. Вӗсен пӗлмелле чӑваш тӗррине, чӑваш культурине, чӑваш искусствине. Ӑна пӗлсессӗн вӗсем кайран хӑйсен ачисене вӗрентӗҫ тата ҫавна та ҫавна асра тытмалла. Чӑваш тӗрринче пирӗн культура кодне сыхласа хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Игорь Зверев. Раҫҫейӗн тӗрленӗ карттине тепӗр тӑватӑ региона кӗртес ӗҫ кал-кал пырать. Вӗсен йышӗнче Донецк тата Луганск халӑх республикисем тата Херсонпа Запорожье облаҫӗсем. Паха тӗрӗ ӑстисем ҫӗнӗ регионсен ӗлкисене касса кӑларса хатӗрленӗ. Вӗсене почтӑпа Донецк, Луганск халӑх республикисене, Херсон, Запорожье тӑрӑхӗсене ярса панӑ. Нумай та вӑхӑт иртмен, Донбасра пурӑнакан тӗрӗ ӑстисем хӑйсен ал ӗҫӗсене хатӗрлесе каялла Чӑваш Ене ӑсатнӑ. Халӗ Чӑваш наци музейӗпе паха тӗрӗ ӑстисем Раҫҫейӗн тӗрленӗ карттине ҫӗнӗ регионсен тӗрленӗ пайӗсене сыпӑнтарса ҫӗлес ӗҫе пикенеҫҫӗ. Вӗсен раштав уйӑхӗн 12-мӗшӗ тӗлне мӗн пур ӗҫе вӗҫлемелле. Карта ҫинче 89 регион пулмалла. Тӑватӑ пайне те карта тӑрӑх майлаштарса вырнаҫтаратпӑр. Вӗсене машинӑпа тӗрлесе ҫыпӑҫтаратпӑр малтан пӗр-пӗрин ҫумне ҫам пек кашни пайне ҫам пек вырнаҫтарса. Кайран алӑпа кунта килсе алӑпа ҫӗлесе тухатпӑр уже, алӑпа. Йӗри-тавра ҫӗленӗ йӗррисем тӑрӑх ҫак пысӑк карта ҫумне ҫыпӑҫтаратпӑр. Театрлӑ Атӑлҫи фестивальте палӑрнӑ артистсем куракансене хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтараҫҫӗ. Спортпа актер ӑсталӑхне ҫыхӑнтарса кӑтартакан «Маяк» спектакле ҫак кунсенче Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче курма пулчӗ. Ӑна кафедра театр артисчӗсем лартрӗҫ. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче йӗркеленнӗ кафедра театр виҫӗ ҫул кӑна ӗҫлет-ха. Апла пулсан та ҫамрӑк артистсем хӑйсен пултарулӑхӗпе палӑрма та ӗлкӗрнӗ. Кӑҫал хастарсем «Театрлӑ Атӑлҫи» фестивальте «Ҫамрӑксен чи лайӑх спектаклӗ» номинацире ҫӗнтернӗччӗ. Вӗсем Владимир Маяковскийпе Лили Брик юратӑвне кӑтартса параҫҫӗ. Палӑртмалла, «Маяк» спектакль пластика театрӗпе чирлидинга пӗрлештернӗ ҫӗршыври пӗрремӗш тӗслӗх. Ҫӳлте тӗрлӗ хускану туса ташлакансемпе ӑста актерсен ӗҫне ӑнӑҫлӑ шайлаштарни кашни кураканах асамлӑ тӗнчене илсе ҫитерет. Ҫӑмӑл мар шӑпа, чун пушарӗ, виҫ кӗтеслӗ юрату. Ҫак пулӑмсемпе ҫыхӑннӑ туйӑмсене артистсем кашнийӗн патне тӗрӗс илсе ҫитерме пултараҫҫӗ. Спектакльте пӗтӗмпех студентсем выляҫҫӗ. Вӗсем артиста ятарласа вӗренмен пулин те чӑн-чӑн сцена ӑстисенчен нимпе те кая мар. Ҫакна Мускав хулинчен килнӗ театр критикӗ Анастасия Ильина та ҫирӗплетрӗ. Вӑл ҫамрӑксемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫрӗ, вӗсене канаш-сӗнӳпе пӗрлех хавхалану парнелерӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.